Cov tub rog zaj kuj tseem tau caum tub huab tais Pov lawv sawv daws los mus txog rau ntawm ntxhais huab tais Paj Tawg nws lub vaj loog. Tub huab tais Pov nws kuj tseem tau pom lawm hais tias ua li cas muaj ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj ua luaj li nrog cov zaj ntawm no nyob. Nyob zoo, hnub no kuv Nkauj Ntxoo Dab Neeg yuav los mus muab txoj dab neeg ntawm no piav rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd thov caw nej txhua leej txhua tus los mus nrog kuv soj qab mloog li yam nram qab no. Nyob rau hauv vaj loog huab tais, kuj tseem tau muaj txiv huab tais nrog rau niam huab tais nkawd ob leeg kav tswj lub nroog ntawm no lawm hos. Tsis tas li ntawd los, nkawd kuj tseem tau muaj ib tug ntxhais uas yog ntxhais huab tais Paj Tawg. Ntxhais huab tais Paj Tawg nws yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus li lauj. Txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd ob leeg kuj tseem hlub Paj Tawg kawg nkaus li. Yog li ntawd nkawd ob leeg kuj tseem tau txib tub rog los mus ua tau ib lub vaj loog rau ntxhais huab tais Paj Tawg nws tus kheej tau nyob. Yog li nyob los muaj ib hnub, Paj Tawg nrog rau nws ob tug ntxhais qhev, lawv sawv daws kuj tseem tau los mus da dej nyob rau puag tom vaj paj lauj. Tab sis ua li cas nyob rau lub sij hawm ntawd xwb, Paj Tawg nws kuj tseem tau laim muag los mus pom ib lub qe uas zoo nkauj kawg nkaus li. Yog li ntawd nws kuj tseem tau noog rau nws ob tug ntxhais qhev hais tias, neb puas paub hais tias lub qe ntawm no nws yog lub qe tus tsiaj dab tsi? Yog li ntawd Paj Tawg nws ob tug ntxhais qhev kuj tseem tau teb rau Paj Tawg hais tias, ntxhais huab tais, lub qe ntawm ko ces tseem yog lub qe kheb xwb ntag. Yog li ntawd peb ho tsij tawm mus tsam ib pliag ho muaj kheb los mus ze rau thaj tsam ntawm no, ces peb ho yuav ntsib kev phom sij thiab. Yog li ntawd lawv sawv daws kuj tseem tau tawm hauv lub pas dej ntawm no los mus. Tab sis nyob li ntawm Paj Tawg, nws kuj tseem tau nqa lub qe kheb ntawm no nrog nws los mus rau puag tom vaj loog huab tais lauj. Txawm hais tias nws ob tug ntxhais qhev yuav hais npaum li cas los nws yeej tsis kam muab lub qe ntawm no tso cia li. Yog li ntawd Paj Tawg kuj tseem tau coj lub qe kheb ntawm no los mus rau puag tom nws lub vaj loog lawm lauj. Ntxhais huab tais Paj Tawg, nws kuj tseem tau saib xyuas lub qe kheb ntawm no yam uas zoo kawg nkaus li. Yog li ntawd tsis ntev rau tom qab, lub qe kheb ntawm no nws kuj tseem tau daug tawm los thiab yog ib tug me nyuam kheb. Paj Tawg nws kuj tseem tau hlub tus me nyuam kheb ntawm no kawg nkaus li lauj. Yog li ntawd tsis ntev los rau tom qab, tus me nyuam kheb ntawm no nws kuj tseem tau loj tuaj. Yog li ntawd Paj Tawg kuj tseem tau coj tus kheb ntawm no los mus tso rau tom tus ntug dej uas nyob ze rau hauv lub vaj loog ntawm no lauj. Tab sis mas tsis ntev kiag li xwb, tus kheb ntawm no nws kuj tseem tau tawm los mus tom cov niam txiv hla mej pej xeem uas nyob rau hauv lub nroog ntawm no lauj. Yog li ntawd cov niam txiv hla mej pej xeem lawv kuj txawm tsis zoo siab lauj. Yog li ntawd cov niam txiv hla mej pej xeem uas nyob rau hauv lub nroog ntawm no kuj tseem tau coj ib puas yam tsav coj tuaj piav rau txiv huab tais nws mloog tag. Thaum uas txiv huab tais nws tau hnov li ntawm no, nws kuj tseem tau chim siab kawg nkaus rau nws tus me ntxhais Paj Tawg. Txiv huab tais kuj tseem tau hais kom cov tub txib los mus ntes tus kheb ntawm no thiab muab tua pov tseg. Tab sis mas Paj Tawg nws tus kheej kuj tsis yeem. Yog li ntawd cov tub rog kuj tseem tau coj tus kheb ntawm no coj los mus tso rau puag tom hav zoov lawm lauj. Ho nyob li ntawm Paj Tawg ces kuj tseem tau raug cov niam txiv laj mej pej xeem uas nyob rau hauv lub nroog ntawm no npuab ntiab tawm hauv lub nroog ntawm no los mus lawm lauj. Txawm hais tias niam huab tais nrog rau txiv huab tais nkawd ob leeg yuav hlub Paj Tawg npaum li cas los nkawd yeej ua tsis tau li cas kiag li. Yog li ntawd Paj Tawg nws kuj tseem tau taug kev los mus rau puag tom hav zoov lawm. Nws kuj tseem tau taug kev los mus tau ntau hnub. Yog li ntawd nws kuj tseem tau los mus txog rau ntawm ib lub hav zoov thiab muaj ib tug niam dej uas loj kawg nkaus li. Ua li cas Paj Tawm nws kuj tseem tau los mus pom nws tus kheb nyob rau ntawm tus dej ntawm no lauj, thiab tshaib plab kawg nkaus li tsis muaj dab tsi uas yuav noj. Thaum uas Paj Tawm nws pom li ntawm no, nws kuj tseem tau tu siab kawg nkaus rau nws tus kheej. Yog li ntawd Paj Tawm kuj tseem tau dhia los mus rau hauv tus dej, txhawm rau qhov kom tus kheb thiaj li tau muab nws noj no ntag. Tab sis mas nyob rau lub sij hawm ntawd xwb, kuj tseem tau muaj ib tug txiv yawm saub los mus cheem Paj Tawm cia. Tus txiv yawm saub kuj tseem tau noog Paj Tawm hais tias yog vim li cas Paj Tawm thiaj li yuav dhia mus rau hauv tus dej. Yog li ntawd Paj Tawm nws kuj tseem tau quaj quaj thiab piav ib puas yam tsav uas nws tau ua txhaum los mus ntawd. Thaum uas tus txiv yawm saub nws tau hnov li ntawm no, nws tus kheej los kuj tseem tau hlub tshua txog Paj Tawm thiab, vim rau qhov hais tias Paj Tawm nws tus kheej tsis muaj chaw uas yuav mus tua ntxiv lawm. Yog li ntawd tus txiv yawm saub nws kuj tseem tau hais kom Paj Tawm los mus nrog nws nyob rau tom nws lub tsev. Paj Tawm los nws kuj tsis muaj chaw yuav mus lawm. Yog li ntawd nws kuj tseem tau nrog tus txiv yawm saub los mus rau puag tom nws lub tsev uas nyob rau puag tom plaws hav zoov lawm lauj. Paj Tawm kuj tseem tau los mus nrog tus txiv yawm saub nyob rau hauv nws lub tsev, thiab tau los mus pab tus txiv yawm saub nws ua nws tej hauj lwm hauv vaj hauv tsev lauj. Sij hawm kuj tseem tau dhau los mus tau ntau lub hlis rau nram qab. Nyob tsis deb rau ntawm tus txiv yawm saub thiab Paj Tawm nkawd lub tsev ntawm no, kuj tseem tau muaj ib tug niam dej uas loj kawg nkaus li lauj. Nyob rau hauv tus niam dej ntawm no, kuj tseem tau muaj ib lub vaj loog zaj uas loj kawg nkaus li, thiab tau muaj ib tug txiv huab tais zaj kav tswj hauv lub nroog ntawm no. Thaum uas cov tub rog zaj lawv tau tawm tuaj mus ncig ua si nyob rau saum hnub qhuav, thiab lawv tau pom hais tias Paj Tawm yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus li. Yog li ntawd lawv kuj tseem tau coj ib puas yam tsav coj los mus piav qhia rau lawv tus txiv huab tais. Thaum uas txiv huab tais zaj nws tau hnov li ntawm no, nws los kuj tsis muaj me tub me nyuam nrog luag tej kiag li thiab. Yog li ntawd nws thiaj li xav lawm hais tias nws yuav tuaj mus coj Paj Tawm los mus ua nws ib tug ntxhais thiab nrog nws nyob rau hauv vaj loog huab tais no ntag lauj. Thaum no txiv huab tais zaj lawv sawv daws kuj tseem tau tawm tuaj mus rau saum hnub qhuav thiab tau los mus thov tus txiv yawm saub kom muab Paj Tawm los mus ua nws ib tug ntxhais thiab nrog nws nyob rau hauv vaj loog huab tais zaj. Nyob li ntawm Paj Tawm los nws tus kheej kuj tsis muaj chaw uas yuav mus lawm. Yog li ntawd Paj Tawm nws thiaj li tau txiav txim siab thiab yeem nrog txiv huab tais zaj mus rau hauv vaj loog zaj lawm lauj. Tus txiv huab tais zaj los nws kuj tseem tau hlub Paj Tawm kawg nkaus li. Yog li ntawd nws kuj tseem tau txib tub rog los mus ua tau ib lub vaj loog huab tais uas zoo nkauj thiab loj kawg nkaus, txhawm rau qhov Paj Tawm nws tus kheej thiaj li tau nyob. Sij hawm kuj tseem tau dhau los mus tau ntau lub hlis rau nram qab. Nyob los muaj ib hnub kuj tseem tau muaj ib tug tub huab tais uas yog tub huab tais Pov, yog ib tug txiv huab tais uas nyob rau hauv ib lub nroog uas loj kawg nkaus nws tus tub. Tub huab tais Pov nrog rau cov tub rog uas coob kawg nkaus li, lawv sawv daws kuj tseem tau tawm tuaj mus ua si thiab tau nquam nkoj los mus txog rau ntawm ib tug niam dej uas loj kawg nkaus. Tab sis ua li cas nyob rau lub sij hawm ntawd xwb, cua kuj tseem tau loj kawg nkaus li lauj, thiab ntuj los kuj tseem tau los nag yam uas loj kawg nkaus li. Yog li ntawd kuj tseem tau ua rau tub huab tais Pov lawv lub nkoj tau puas yam uas loj kawg nkaus, thiab lub nkoj kuj tseem tau tom los mus rau hauv tus niam dej ntawm no lawm lauj. Ua li cas lub sij hawm uas tub huab tais Pov nws hnov los mus xwb, nws nrog rau nws cov tub rog lawv sawv daws kuj tseem tau nyob rau hauv ib lub vaj loog huab tais uas loj kawg nkaus li lauj. Thaum lub sij hawm ntawd xwb, kuj tseem tau muaj ib co tub rog uas coob kawg nkaus li, lawv tau los mus txog rau ntawd thiab. Thaum lawv pom hais tias tub huab tais Pov lawv sawv daws yog tib neeg yaj ceeb, yog li ntawd lawv kuj tseem tau maj nroos nroos yuav los mus ntes tub huab tais Pov lawv sawv daws no ntag. Yog li ntawd tub huab tais Pov nrog rau nws cov tub rog kuj tseem tau sib faib chaw khiav thiab nyias khiav los mus rau nyias ib qho tag lawm. Nyob li ntawm tub huab tais Pov nws tus kheej kuj tseem tau khiav los mus rau puag tom ib lub vaj paj lauj, thiab ua li cas kuj tseem tau los mus phoom ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus li. Thaum uas tub huab tais Pov nws pom li ntawm no, yog li ntawd nws kuj tseem tau tsa tus hluas nkauj ntawm no sawv thiab hais thov txim rau nws. Thaum lub sij hawm uas Paj Tawm nws pom hais tias ua li cas tus tub hluas ntawm no ho yog tib neeg yaj ceeb ib yam li nws thiab. Yog li ntawd Paj Tawm nws kuj tseem tau noog rau tus tub hluas ntawm no hais tias, Leej nus, koj yog leej twg? Ua li cas koj ho tuaj txog rau hauv zaj teb ntawm no thiab? Thaum uas tub huab tais Pov nws hnov hais tias lub vaj loog huab tais ntawm no ces yog nyob rau hauv zaj teb, kuj tseem ua rau nws tau poob siab loj kawg nkaus li lauj. Tub huab tais Pov kuj tseem tau noog rau Paj Tawm hais tias, Yog li ntawd tus muam, nyob rau hauv lub vaj loog ntawm no ces tseem yog zaj teb ntag los? Yog li ntawd Paj Tawm kuj tseem tau teb hais tias, Yog lawm, lub vaj loog ntawm no ces tseem yog nyob rau hauv zaj teb ntag. Yog li ntawd Paj Tawm kuj tseem tau coj tub huab tais Pov los mus so rau tom nws lub vaj loog lawm lauj. Thiab nkawd ob leeg kuj tseem tau los mus sib noog npe thiab paub lawm hais tias Paj Tawm nws yog tib neeg ib yam li tub huab tais Pov thiab. Yog li ntawd tub huab tais Pov kuj tseem tau nrog Paj Tawm nyob rau hauv nws lub vaj loog huab tais ntawm no los mus tau ntau hnub rau nram qab lauj. Yog li ntawd kuj tseem ua rau Paj Tawm nrog rau tub huab tais Pov nkawd ob leeg tau muaj txoj kev hlub. Yog li ntawd Paj Tawm kuj tseem tau coj tub huab tais Pov los mus ntsib nws txiv uas yog txiv huab tais zaj laum. Thaum uas tub huab tais Pov nws tau los mus ntsib tus txiv huab tais zaj thiab tau los mus thov kom txiv huab tais zaj nws cia Paj Tawm thiab tub huab tais Pov los mus ua tshoob ua ke. Yog li ntawd txiv huab tais zaj los nws kuj tsis txwv tsis txiav thiab, vim rau qhov hais tias txiv huab tais zaj laum nws hlub Paj Tawm kawg nkaus li. Tab sis mas nyob rau tom tus txiv huab tais zaj laum zaj dub nws lub vaj loog, thaum uas txiv huab tais zaj dub nws tus tub tau hnov hais tias txiv huab tais zaj laum zaj ntsuab yuav muab nws tus ntxhais uas yog Paj Tawm rau tub huab tais Pov yuav ua poj niam. Yog li ntawd nws tus kheej los kuj tseem tau chim siab kawg nkaus li, vim rau qhov hais tias nws twb tau nyiag nyiam Paj Tawm lawm. Yog li ntawd nws kuj tseem tau tsis zoo siab lauj, thiab tau sau ntawv tuaj mus rau txiv huab tais zaj ntsuab hais tias, yog hais tias nws tseem cia Paj Tawm nrog rau tub huab tais Pov nkawd ob leeg los mus ua tshoob ua ke, ces nws yeej yuav tuaj mus ua tsov ua rog nrog txiv huab tais zaj ntsuab xwb mas thiaj li tag. Thaum uas txiv huab tais zaj ntsuab nws tau hnov li ntawm no, nws los kuj tseem tau nyuaj siab kawg nkaus li thiab lauj. Tab sis mas nyob li ntawm Paj Tawm, nws twb tsis nyiam tus tub huab tais zaj dub ntawd kiag li lauj. Yog li ntawd txiv huab tais zaj ntsuab kuj tseem tau hais rau tub huab tais Pov hais tias, yog hais tias tub huab tais Pov nws tus kheej yeej hlub thiab nyiam nws tus ntxhais tiag, ces kom tub huab tais mus ntaus tsov ntaus rog kom yeej tub huab tais zaj dub, es cia nws mam li cia tub huab tais Pov nrog rau Paj Tawm nkawd ob leeg los mus ua tshoob ua ke. Thaum uas tub huab tais Pov nws tau hnov txiv huab tais zaj hais li ntawm no tas, yog li ntawd nws kuj tseem tau lees lus rau txiv huab tais zaj hais tias, nws mam li los mus pab txiv huab tais zaj ua tsov ua rog kom yeej tub huab tais zaj dub. Yog li ntawd tub huab tais Pob nws kuj txawm tau tawm rov qab los mus rau saum yaj ceeb no, thiaj maj zoj zeeg yuav taug kev los mus rau puag tom vaj loog huab tais no ntag. Tab sis mas nws kuj txawm tau nyuaj siab kawg nkaus li thiab, vim rau qhov hais tias nws yog tib neeg yaj ceeb xwb, ho nyob li ntawm tus yeeb ncuab uas nws yuav mus tawm tsam nrog pom xeeb yog tas ib tug zaj dub diam. Yog li ntawd nws kuj txawm tau nyuaj siab kawg nkaus li lauj. Tub huab tais Pob nws kuj txawm tau los mus txog rau puag tom vaj loog huab tais, thiab tau los mus npaj tub rog zoj zeeg nyob rau hmo ntawd tsaus ntuj lawm. Yog li ntawd tub huab tais nws kuj txawm tau los mus pw nyob rau hauv txaj. Thaum uas txiv huab tais qaum ntuj nws tau saib pom li ntawm no, nws los kuj hlub tshua txog tub huab tais Pob thiab Paj Tawg nkawd ob leeg thiab, thiab tau saib pom lawm hais tias nkawd ob leeg yeej muaj daim ntaub daim ntawv los mus ua txij nkawm. Yog li ntawd txiv huab tais qaum ntuj kuj txawm tau ua txuj ci khawv koob hwj huam tau ib tug xub hneev uas zoo nkauj kawg nkaus li lauj. Tus xub hneev ntawm no mas ci ntsa iab thiab muaj hwj huam txuj ci loj kawg nkaus li, thiab tau xa los mus rau hauv ntiaj teb lawm. Ua li cas nyob rau lub sij hawm thaum uas pom kev xwb, tub huab tais Pob nws hnov los mus no, ua li cas nyob rau ntawm nws ib sab kuj txawm tau muaj ib tug xub hneev uas zoo nkauj kawg nkaus li lauj. Thiab tus xub hneev ntawm no mas ci ntsa iab thiab zoo nkauj heev li lauj. Yog li ntawd tub huab tais Pob nws kuj txawm tau xav lawm hais tias tus xub hneev ntawm no ntshe yog lub ntuj muab coj los mus rau nws, txhawm rau qhov yuav los mus ua nplua rog nyob rau zaum no ntag. Yog li ntawd tub huab tais Pob kuj txawm tau txhos caug thiab pe lub ntuj peb pes. Tag ntawd ces nws kuj txawm tau los mus coj nws cov tub rog thiab tawm hauv vaj loog los mus lawm lauj. Lawv kuj txawm tau tuaj tau ob hnub rau nram qab, yog li ntawd kuj txawm tau tuaj txog rau ntawm tus nyiam dej ntawm no. Thaum uas lawv cov tub rog tau tuaj txog rau ntawm tus nyiam dej ntawm no, tub huab tais Pob kuj txawm tau coj lawv nqis los mus rau zaj teb lawm lauj. Thaum uas lawv nqis los mus txog rau zaj teb, kuj txawm tau los mus sib ntaus sib tua nrog rau tus tub huab tais zaj dub. Lawv kuj txawm tau sib ntaus sib tua los mus tau ntau hnub ntau hmo rau nram qab. Lawv yeej tsis muaj tus yeej thiab tus swb kiag li. Yog li ntawd txog rau thaum kawg, tub huab tais Pov nws kuj txawm tau thau nws tus xib xub tawm los, uas yog tus xib xub ci ntsa iab yam uas zoo nkauj kawg nkaus li, tau thau tawm los thiab muab coj los mus tua. Thaum lub sij hawm uas tau raug rau tus tub huab tais zaj dub, kuj txawm ua rau nws tau sab heev thiab tau tas lub neej txoj sia lawm lauj. Thaum uas cov tub rog zaj lawv pom hais tias lawv tus thawj coj tau tas lub neej txoj sia lawm, yog li ntawd lawv kuj txawm tau nyias khiav nyias mus rau nyias ib qho tag lawm lauj. Yog li ntawd nyob rau thaum kawg, tub huab tais Pov lawv sawv daws kuj txawm tau muaj yeej, thiab tus txiv huab tais zaj ntsuab los, nws kuj txawm tau zoo siab kawg nkaus li lauj, thiab tau muab Paj Tawm los mus ua tshoob nrog rau tub huab tais Pov. Ces tub huab tais Pov kuj txawm tau coj Paj Tawm nkawd ob leeg taug kev nrog rau cov tub rog los mus rau puag tom vaj loog huab tais lawm lauj. Paj Tawm thiab tub huab tais Pov nkawd ob leeg kuj txawm tau taug kev los mus tau ntau hnub ntau hmo. Yog li ntawd txog rau thaum kawg, lawv kuj txawm tau los mus txog rau hauv vaj loog huab tais. Tub huab tais Pov los, nws kuj txawm tau los mus ua ib lub rooj tshoob uas loj kawg nkaus li rau Paj Tawm nkawd ob leeg. Ces nkawd kuj txawm tau los mus ua tus txiv huab tais thiab tus niam huab tais nyob rau hauv lub vaj loog ntawm no mus lawm yav tom ntej. Txoj dab neeg ntawm no, kuv Nkauj Ntxoo dab neeg tsuas yog muab coj los mus piav xaus li ntawm no lawm xwb. Yog li ntawd, thov nej ho pab kom like, kom subscribe pub rau kuv thiab. Thov ua tsaug ntau.